So pwy fath o fwyd I ti'n bita cyn y match ti? Pasta, get the carbs out of it. Yeah, beth y ti diod? 24 hours pre? Urine sample. Na beth ti'n ifed? Urine sample. Right, okay. Personal, second half, Phillips. Yeah, Billys yn ei cwbl o newidiadau, a dyma ni drefan nhw'n rhoi kick-off gynnar i'r Billys yn ein. Y bel fe mas, dyma ni de, Roberts nawr. Roberts mas at Simon. Simon yn edrych am y lle o'n o'r tackle dda eto gan y Saxons. Ydyw e'n rhyddhau, ydy, mae'n chydig bach yn fler. Roberts, ydyw e'n gallu sicrhau y meddiant. Ydy, mas ai at Steff. Steff yn troed cwm bach. Cwm bach, nôl ti fewn, os ti nos ma'n ei gana. Shags, ochr gamni bach belt myna, Shags eto. Oh, fel Shane Williams. Oh, Shags dal yn bil. Shaggy dal yn mynd. Oh, boes bach. Alle honna, dim ond gais dda sydd wedi cyrraedd y cornel. Ond mae dal na, clyro mas. Cwm bach yn slingo I mas. A jab yn wpau y bwt i'r bel. A jab yn i'r cornel. Dyna chi gais. Wel, felly bod wedi cael wala am y gyda. Sorry boi ma yw yma. Yn dweud sori, mae'n edrych fel stoner, ond yn edrych fel sefyd. Ocha, dim cyfled y Saxons fyna. Rhif 10 ydi gael, ocha hwnna. Sim gobeith. Falle bod y boen yn dew, ond sefyn cyrraedd y sefyn dynau, right? Ar oll ffordd, a just un tackle fach dy mewn ar y diwedd. Ond wad y teg i'r Billys yn gallu cadw'r bel yna. Mas a hi wedi ni. Dyma ni mas am y cais. Kick off nawr. Saxons wedi dal y bel a'n rhedeg yn galed. Bydd eisiau tackle dda fan hyn. Bydd eisiau tackle dda. Sim tackle dda yn dod yn anffodus. Wrth i'r Saxons fynd hyd y ca. Jab a methu cyrraedd. Falle bod e newydd sgori cais un ochr, ond mae'n newydd rhoi cais ffwrdd fanna. Edrych arno fe. Mae'n meddwl amdano fe, a mae'n shito mas. Ac mae'n trio gwneud lan fanna, mae'n chaso. Mae'n trio gwneud lan amdano fe, ond mae hwnna'n ffwtbol daif yn dweud. Edrych, mae'n gwybod mae'n meddu gael. Oedd y game gynta yn hollol disappointment. Oedd, what can I say? Couple of missed tackles, couple of missed passes. I'm fucked. But let's look forward to the next round. It's quick, right? Who cares? Reese, are you panicking because you're still taking stomach tablets, or have you recovered from that experience? No, I have not. I'm illegally participating in this tournament today. With more roidoi. Mae'n lawr fynd. Shit. Mae'n gyd fyny. Mi wedi gael caffi da. My foot. Bastard. Yn anffodus, fel arfer da fideos boys o ar y Billys, nath ni ddim cwblhau nhw oherwydd faint o alcohol oedd yn cael ei consumo. So, does dim fwy o footage I kind of gwneud lan am bydd dyn ni wedi dangos yn barod, so bydd y bach yn anti-climax, so yn lle unrhyw beth mwy, dyma montage. Wel chi blwyddyn nesaf. Try to be best, cause you're only a man, and a man's got to learn to take it. Try to believe, though the going gets rough, that you gotta hang tough to make it. History repeats itself, try and you succeed. Never doubt that you're the one, and you can have your dream. You're the best around, nothing's gonna ever keep you down. You're the best around, and
Siwr Shaggy? How was your anus? How's my anus? A bit sore. And then gwely the Wilcox everything. Wel, Mrs. Ti mas, o'n i'n gweld i'r Steff.